Chingaki echi amaberera a gesiasa, bosio bw'obochori obonene bw'omwaka ogocha, ang'eire koimoka nigo abarai korwa eserekari y'obwamo ya Broad Based barorekanire gokwanera enkwana y'oyokabeire omokonyi bw'omorai omonene bw'ense omosike Rigathi Gachagua gochia ase ebisaku biria bibwate omobaro omoke. Wakasema ati watampea rais urais. Wacha niwaambie ukweli, hawa watu hawawezi kuchagua mtu ambaye ako na personality kama kijana hii. If you are a strong leader you will never be supported by those people. Anasema ni wengi na sisi hapa Nyanza anasema sisi ni wachache. Sasa sisi tumshauri ndugu yetu Fred Matiang'i awachane na hiyo mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anamdharau sana. Juzi amesimama kwa microphone anamwambia, wewe unataka tukupatie urais na unatembea watu na miti miti miti. Nyinyi ni miti. Ase omoyega oyo iga bw'ekiama kia ODM, oyio oba gokwariganigwa nomobunge omochore bw'ekiama ekio, omosike Irene Mayaka, nigo abaraya abaiga batumeka ribaga eri na komoboria Dokita Fred Matiang'i gosoa eserekari. Ndugu yangu Fred, toka huko rudi ODM ili tukusaidie tuende tutengeneze serikali pamoja tukiwa na President William Ruto akimaliza wakati yake 2032 tutaweka wewe president kama ODM. Ndiye kijana wetu ndugu yetu mkubwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, wewe tunakujua, ulifanya kazi nzuri ukiwa katika ministries tofauti tofauti. Wewe usitusiwe huko, wewe njoo kucha tufanye kazi pamoja, kwa sababu katika hii serikali ya William Ruto nafasi yako iko. Eng'ana eye iga y'omosike Fred Matiang'i koborigwa kobwatesia eserekari ere getii nigo yaigwa chinkuru mono nomobunge o South Mugirango omosike Silvanus Osoro oyio oteba iga. Naki ngotebia abana baminto iga, lasima bwekarakari omanye ng'ai ogotoka, gose bana baminto? Aka esabu twatigaire tweka. Omoerio oye nigo omobunge o West Mugirango omosike Stephen Mogaka, naboigo omosike Jerusha Momanyi, nigo bono basingerera buna ebarachie kogenderera kobwatesia eserekari ere getii. Esababu togoteba, Omonto ogokoreire amaya keumbu nkerwa. Teba baigwe ng'a keumbu aiga ase twatemire ekeumbu eke ntogokeereria. Bono nere esababu togotebera ng'a omonyamato oyo tosinyaine. Ere tutamu gose tari tutamu? Kila wakati mmesikia mimi nikisema ya kwamba tukitaka maendeleo lazima tukae ndani ya serikali, na ile serikali yetu leo inaitwa serikali ya broad based. Ingoripotera Getembe korwa iga ase egetii gi'esukuru y'oboroso ya Nyamira kegotoka ime ye ward ya Township West Mugirango, inche Fatigad Gesemba.